kita dah tahu kualiti Elkan Bagot. Kita dah tahu kualiti Jody Ahmad. Kan back three ada seorang lagi ni, Rizky Ridho. Aku kagum dengan gaya bersahaja dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya dimanapun berada, jumpa lagi bersama saya Mbah Dul Channel. Saya ucapkan terima kasih yang sudah mendukung dan mensupport channel ini. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat, keadaan baik-baik saja. Semoga dipermudah, diperlancar urusannya, aktivitasnya, dan semoga selalu dalam keadaan bahagia. Oke teman-teman, kali ini saya mau mengulas sebuah video yang diunggah oleh channel The Wanderer ya teman-teman, yang di sini menceritakan tentang bola karena lagi musim bola yaitu Piala Asia. Jadi sana sini pada menceritakan tentang bola. Nah, dalam video ini pengamat bola Malaysia memuji perkembangan sepak bola Indonesia. Nah, gimana komentarnya dia, gimana ulasannya dia? Yuk kita sama-sama dengarkan, kita simak dalam video ini sama-sama sampai habis. Oke, yuk. Dalam 17 tahun akhirnya Indonesia masuk ke ajang bergengsi Piala Asia yang dihuni oleh tim kuat seperti Jepang, Korea Selatan, dan Iran. Negara ASEAN juga turut ikut seperti Malaysia, Vietnam, Thailand, dan Indonesia. Indonesia sempat diremehkan oleh warga negara dari Amerika, Vietnam, dan juga Malaysia. Khususnya Malaysia, salah satu masyarakat Malaysia dengan akun TikTok menyindir Timnas Indonesia. Meski Timnas Malaysia tersingkir dari Piala Asia 2023, akun tersebut mengatakan Malaysia jauh lebih baik dari Timnas Indonesia karena hanya kalah tipis dari Bahrain. Padahal yang ia bandingkan adalah kekuatan Indonesia 12 tahun yang lalu. Berbeda dong dengan sekarang, lawan Indonesia jauh lebih kuat dibandingkan Malaysia, tapi poin Indonesia lebih tinggi dibandingkan Malaysia. Dan gabungan dua ni, apa yang aku rasa berbeza sedikit adalah mereka telah mengubah. Sebelum ni di bawah Pak Hang Seo, Vietnam ni was a defense first, attack second. Tapi sekarang ni Vietnam ni adalah dah attack first dah, defense second. Diorang dah mengambil risiko. Kalah, bolos banyak tak apa. Pak Hang Seo team lawan Jepun sebelum ni bolos 1, bolos 2, tapi tak skor. Tak ambil risiko. Lawan Jepun tak. Main dengan intensity untuk keep the backline protected. Tapi di bawah Philip Trusier mereka ambil risiko. And for that matter, diorang hampir-hampir nak mengejutkan lah. Ada satu ketika tu diorang tengah leading 2-1 kan at one point. Tapi unfortunately siapa-siapa yang tengok game Jepun waktu tu tahulah yang Jepun waktu tu main pun saking gear je. Bila dia tolak sikit, naik gear 3, bila dia dah kenal sikit baru dia tolak sikit, lepas tu dia tarik balik. Dia tolak sikit, dia main, dia score, lepas tu dia cruising. Lah lepas tu. Ada satu note bahawa pemain Vietnam semua ni kebanyakannya adalah pemain-pemain yang pernah mengambil bahagian di Junior World Cup. Yes. Jadi tak terlalu mengejutkan lah, mereka tak gugup. Aku tengok tu yang paling ketara banyak sekali. Banyak budak muda tau. Banyak 19 tahun, 20 tahun. Dan mereka tak gugup. Dan body language aku suka lah. Memang tak ada rasa-rasa kegugupan tu, tak rasa langsung. Jadi salute lah kepada Vietnam di atas perlawanan pertama mereka ni. Aku terkejut yang nama-nama macam Van Hao tak ada. Sebab injured aku rasa. Van Puyet mungkin banyak star tak ada tu. Banyak star tak ada. Ni pun tak ada. Yang pernah main Incheon tu, apa nama dia? Ni Van Kwai apa tak aku lupa nama dia. Dia pernah main Incheon. Tapi yang tahu lah, rambut kerinting kan sikit. Satu lagi pasukan pasukan merah juga. Tadi Vietnam pasukan merah. Indonesia pasukan berkongsi nasib yang sama, tewas dengan margin 2 jaringan. Juga nasib yang sama itu diwakili oleh ketika mereka bolos di hujung-hujung separuh masa pertama. Yang Indonesia ni dah satu sama, kedudukan dah satu sama. Marcelino Ferdinand menjadikan gol untuk mereka. What a goal. Satu build up yang menarik daripada anak-anak buah Shin Tae-yong. Itu jaringan kegemaran aku. Antara, okey lah, kalau hang suruh aku pilih jaringan kegemaran aku daripada match day 1, I'll pick that. Bukan Mardi punya gol. Mardi lawa, ada few others yang lawa, tapi aku ambil. Tapi finishing Tamari yang last tu pun jahat juga tu. Jahat juga. Tapi Marcelino Ferdinand punya gerakan. Ya. Luar biasa. Marcelino Ferdinand, tetapi ketika di mana
aku berharap pada masa tu okeylah ni satu sama sampai half time, regroup balik di minit-minit terakhir masa kecederaan di separuh masa pertama tu. Satu gol sudah dijadikan oleh Iraq 2-1 dan itu sedikit sebanyak merentak resistance, merentak semangat juang anak-anak buah Shin Tae-yong. Akhirnya kalah 3-1 kan. 3-1. Permainan Indonesia menurut Nang, dia pun banyak membariskan muka-muka sangat progresif. Indonesia mengambil risiko. Diorang tak duduk deep which aku tahu tadi aku counterproductive. Tadi aku sebut yang pasukan Malaysia kalau lawan tim besar ni hormat sikit, main deep sikit. Hormat sikit awak budak Darjah 3, hormat sikit budak Darjah 5. Indonesia malam tu tak hormat. Itu yang menyebabkan mereka banyak concede peluang di bahagian belakang. Tapi perbezaan dia dalam mereka tak hormat tu, mereka juga tak gugup. Malam tu Asnawi dengan Marcelino Ferdinand dengan Pratama dengan Yaakob Saho, Yaakob Sayuri dekat sayap tu, mak. Gila ada orang punya performance. Atau aku nak beri pujian kepada seorang pemain yang aku anggap mempermainkan permainan 100% lah pada malam itu. Kita dah tahu kualiti Elkan Bagot, kita dah tahu kualiti Jody Ahmad, kan back 3 ada seorang lagi ni, Rizky Ridho Ramadhani. In fact aku rasa Faiz malam tu aku pilih dia sebagai center back terbaik. Center back terbaik kan. Jody Ahmad pun nampak goyang tau. Jody Ahmad pun nampak goyang. Aku kagum dengan gaya bersahaja dia. Dia penuh intensity tetapi bersahaja dan otak dia sentiasa fokus dan sentiasa present terhadap serangan pasukan lawan. Banyak serangan dipatahkan oleh Rizky Ridho pada malam tu. Permainan yang agak positif. Lepas tu yang ketiga Malaysia lah. Yang ketiga Malaysia. Kita dah ulas dah. Selain itu, pengamat bola dari Malaysia akhirnya mengakui keunggulan dari sepak bola Indonesia yang semakin berkembang. Indonesia kuat melawan Irak walaupun harus kalah dengan ranking 63, tapi menang melawan Vietnam yang ranking 90-an. Alhasil Indonesia naik peringkat jadi 143. Itulah yang nak bagi tahu, kita selalu compare pada Indonesia. Average age 23.6, one of the youngest team dekat ASEAN Cup. Semalam menentang Vietnam, mereka menang 1-0, 3 mata. Kita melihat approach mereka sepanjang 90 minit. First game mereka tewas, second game mereka keluar. Konsistensi daripada minit pertama ke 90. Kita bukan banding dengan Japan, Korea, Jordan. Kita banding dengan negara jiran yang selalu kita bertanding. Only 2-3 years ago kita menang dengan mereka. Baru-baru ni kita tewas dengan mereka last 2 years. Tapi nampak apabila mereka hadir di ASEAN Cup, mereka kotip 3 mata yang berharga menentang Vietnam yang boleh katakan agak gah di Southeast Asia. Di manakah kita sekarang dah selepas perlawanan ini? Sebab kita nak kata memang first time after 42 years, tetapi neighbours kita has gone dengan the youngest team in Asian Cup at the moment, dan kita team yang paling senior, tak silap saya, purata average kita ke ASEAN Cup. Begitulah warga jiran Malaysia ternyata masih ada yang suka meremehkan Indonesia. Bahkan Vietnam ikut-ikutan. Mungkin mereka kurang update tentang perkembangan Indonesia saat ini. Nah, begitulah tadi komentar dan ulasan pengamat bola yang ada di Malaysia yang dulunya sering menghujat, merendahkan, tapi kali ini dia memuja kelebihan dan perkembangan pemain sepak bola Indonesia, dan akhirnya tim Indonesia masuk ke babak 16 besar dan tim Malaysia gugur untuk mengikutinya. Oke, terima kasih yang sudah menonton dan sudah subscribe. Yang belum subscribe silahkan subscribe biar bisa mengikuti video-video saya berikutnya. Oke, saya minta undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.